satu. Tes 1 2. Ya, bisa. Tes 1 2. Tes. Maju. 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 Seperti ini suaranya. Tes. Karena acara akan dimulai, acara tutup batang Amang Jansen Panjaitan Opung Lora Doli Tapahoho Mahita Marende Mahita Sian Buku Ende nomor 227. Ikon mate, ikon mago sibugi, namo ngulu ikon mate asatu dengga musik daging ondo gabe ba
Jalaiko numalake asa sugu bangkiti Tuhan sangat ponau Ibedal bejuaku rohani debataki lehonoku dosaku dan demarsa audisi ai dibugali Yesusku dapotawa ngeluaku Allah amama marhiti-hiti guarni di bata ama dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia amin ahudo haheheon dohot hanguluan dina Tuhan Yesus na manguludo ganup na porsia diahu atikpe mate ibana jaladang mate be ibana rodi saliling nililingna amin martang yang mahita Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang nunga dileon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala nirusa nami jala di panguru hodo ibana asa dapotan hati goran dohot hanguluan hami asima roham di hami sai ajari jala apuli mahami asa unang madili hami ala naung di joho dongan namion patugu maha porsyon nami jala pabenget marohan nami makirim di hanguluan sugut asa unang mangadungi hami songon naso tumandaho naso marpakirimuni sai taiti marohan nami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami namar sigatung tuhodo hami sahat rodi hasusudani bohal nami amin. Menjaha riwayat hidup namanja sian ketua MPA Situa Amang El Mangzong. Abangina hujahi ma songon riwayat hidup manang riwayat singkat ni amang na tua-tuaon ima namarguar Jansen Panjaitan Opu Laura Doli tepat tanggal lahir Taruto 10 Juni 1936 moding ma amang na tua-tuaon di Rumah Sakit Tarakan Jakarta tanggal 22 Januari 2025 jadi gonop ma amang na tua-tuaon marumur 88 tahun 7 bulan. Songon riwayat pangulaon ni na tua-tuaon di Huriata HKBP Kramat Jati na parjolo amanginan na tua-tuaon naringgas marminggu na paduahon amanginan naringgas
mengurupi nasida di Huriata na parjolo mai di pembangunan ni Huriata HKBP Kramat Jati. Masai godangdo pangurupion di natua-tuaon di masa pembangunan ni Huriata HKBP Kramat Jati. Na paduahon di pembangunan ni rumah Huria manang rumah dinas pendeta. Na tua-tuaon toto rare jala ukap dorohana lao mangrupi Huria di masa pembangunan di rumah Huria manang rumah dinas pendeta. Napatoluhon amanginang pangurupion ni natua-tuaon di kategorial ni Huriata. Jala boy-doi rasa rahonon nami tarlumobi khususna tu punguan ama arbab suak songoni nang PS Immanuel. Tarsongoni ba amanginang songon riwayat sikat ni natua-tuaon wujud di ngoluna di Huriata HKBP Kramat Jati. Butima, mau lihat tema. Mandoka Tama sian Parhalado HKBP Kramat Jati ima sian amang situ aje situ morang. Salam horas ma dihita hurian itu hatta nahu parsanga pihami amang perdita uluan sitohang nahu hormati hami keluarga besar Panjaitan suang songonima nang disudi horong di hula-hula sahak tu tulang songonima nang ruas ni huriata naro apala ditikyon di parborha ni amang Jansen Panjaitan manang opulora. Hamisian Parhalado dohonon nami do parjolo molotung hami pe ne mewakili sian horong ni Parhalado naung dos dorohanami naung sudi mahami dison mandok akka hata nauli nadinggan di parborha ni amang opu laura na taha holongyong namangyuk muse laos manguluti mara ahana naung ni pasaha ni amang Ketua MPA amang Situa Leonard Simangsong laos uduk tu simara dohonon nami memang sasitong na jolma nabur judo amangon laos mangihuk mamuse hati dakonon nami do amanginang sian ui kalisari mulai sian na jongjong ui nami amangon berkontribusi do di parjongjong ni ui kalisari dang holan di parjongjong nai laos manguduk dumuse di perdalanan ni huriai do di WP selalu do amangon mengurupi baik secara pikiran materi dohot akka lan nasing jalana pasti naboi hupahi hiut sian amangon selalu do amangon merasa dang mengurupi do we nang pe molo menurut sian luar pamerengan sebetulnya ngagodang diurupi amangon alai amangon selalu merasa dang mengurupi do dang mangurupi do alani do sei mauas do mangon selalu naeng mangurupi alani do honon nami do tu keluarga mau lihatin rohanami sian Parhalado wik saya Tuhan nama balosoni di tonga-tonga ni keluarga popara saluhutna sayang dia mai berdampak tarlumobima di Huriata tarlumobima dihamuaka keluarga poparan di amangon saya dipasu-pasu Tuhan ma hamu jala molosiak kami hola tangiang mara tangiang nami tu keluarga ala memang tubuh napasugi do disuan amangon tu inganan persatokinani dipasu-pasu Tuhan ma hamu di perdalanan suang songonima nang molo acara adat nakanin nung pasti sidung di Ronatama pamasukon amangon tuan non tu
singanan nai Tuhan mana mangalian aka cuaca suang songanima dilian di hai pason dihamu lahu borhat suang songani dung mulak muse tu Jakartaon alani molotung holan hata mau leati gurang pena naboy tarpasahatami pala ditikyon pos dorohanami ditangyon amat tadi batamai marhite sudia ka poparana dapat pasu-pasu diaka hahi pason dohot dame nasian amata dibata molotung songonipe anon borhat tamu pos dorohanami marsitangnya kita songonipe hatana boy tardok kami pada ditikjon saya tuhat tama nama masu-masu hita saluna horas madi hita salum Mandok hatama nama wakili ruas we Kalisari ima inang nyonya Citoru Situa Boru Tampu Bolon. Shalom. Mulai tema padjulu tadok tua mata perdengan bahasa ala diloas tuhat tado hamu keluarga manaruhon makin dina tua-tuaon tu bagas joroni huriat taon asasianon tapa borkat na tua-tuaon dohot inang nok padjulu lawi nunga dison holina. Mulai dodok kono nami nak tuhamu parhalado amang padita sude parhalado nadong di huriat taon nama cairia rohamuna lau majakon haroro ni keluarga di nama buan bakeni amang nataha holongyon nang dihamupe sude keluarga nau pataruhon oleh atema dihamu amang macai kehilangan doi ba di parlau ni na tua-tuaon alai ala nau tikina na tua-tuaon nunga macai liling marsahit nunga lojay mana di parsahiton nai sebagai halak Kristen hita anak ni Tuhan ikon nabas dorhata majalo keberangkatan ni amang nataha holongyon di pasu-pasu tuhata masude akan nabinay muna nasa lilingon ia amangon naburju majakon haroroni huria naburju marsilialia tu huria jala di piop di tanopod de itu aka yanakonna burju toktong marhuria mangalean akan narikot di huriai itorlas dorohana boloro huria tu bagasna las rohana marsilelean imana ni hamole tehon siapa bayanan nina tua-tuaon jadi dihamu amang inang sude pinopar nina tua-tuaon Tuhan mana memberkati hamu sude di parlau ni bapaon asa anggiat sude akana di peopon nina tua-tua itu hamuna boy mai ulah hono muna di bagasan dame do holong asa tok-tok kamu di pasu-pasu Tuhan di naborhat pehamu marsogot lau pataruhon amang nataha holongyon tuhat tama madongani hamu di darat di udara sahat tu nama nuat tu na tua-tua kamu muse di bona pasogit tuhat tama nama ngaramoti hamu tuhat tana pasonakon sudela kamuna mulak pehamu muse tu Jakarta tu tano parserakanon di pasu-pasu Tuhan masude imahata siak kami songon ruas ni HKBP nadong di wek Kalisari tuhat tama nama masu matu hista tude moliatema horas. Mandok hatama mewakili keluarga pinasahat matu keluarga. Shalom. Bapak dan Ibu
yang terkasih. Atas nama keluarga kami mengucapkan terima kasih atas kebersamaan kita pada sore hari ini, membawa orang tua kami ini ke dalam gereja sore hari ini sebelum berangkat ke Bonapasugi. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada pengurus gereja HKBP Keramat Jati dari UEH Kalisari, dari Amang Pendeta Sintua Parhalado, demikian juga dari Paduan Suara Arbab. Maulate Paduan Suara Arbab. Dan begitu tingginya atensi muna tuna tua-tua, mulai di rumah sakit, dua rina lewat, Markor, Hamudi, Depok, Paduan Suara Immanuel, Arbab, semakin kuat keyakinan iman nami di lagu-lagu kur yang dinyanyikan oleh Arbab dan Paduan Suara Immanuel. Orang tua kami ini memang sudah agak lama sakitnya, hampir 2 tahun. Tetapi yang begitu agak sakit dia 6 bulan terakhir, dan 3 bulan terakhir ini memang masuk keluar rumah sakit. Dan selama 2 bulan ini bapak kami ini di ICU. Selamat jalanlah bapak kami yang kami cintai. Damailah di sisi Tuhan. Terima kasih kepada saudara-saudara kami, bapak dan ibu yang terkasih. Salam. Salam. Marinde Mahita. Asini roh Ahmadiyah mudo damina di bata mata anakna Yesus Kristus tuatai. Amin. Horas madiha musaluhutna. Salum. Damang dainang tarumobima khususna keluarga Panjaitan
dot pinopar saluhut dot akasi solhot napungu di bagas joroon nungatakas taida tapaduk-aduk ima na tuatuon jansen panjaitan opung lora duli naing buanon ni hasutoma ima tubuna pasogit huta sipahutar disido lau suatonon rabdohot holy ni inang TM buru si majuntak opung buru lora jadi sahalima puat donon tuhuta lo sisi masude hasahatanna alani lau parbuhaton nasida doho pasikopon ulauta diombason di porhat di bagasas darion pakai nata padu adupon opung lora dulion hatani di batama nah mampargugui kita tarlungubi nang hamu keluarga jina naing lau anu purngin ima huene tamis yang buku ni parpesalmen 116 ayat 15 roha hamulateon sungguh berat bagi Tuhan kematian orang yang dikasihinya argado di rohani Jehovah hamamate ni aka na niasian nai suatu pernyataan yang memberikan pengharapan bagi setiap orang yang mati di dalam kasih Kristus Yesus. Jadi di bagasan Yesus Kristus halak namate masai argado amanginang. Argado na tua-tuon na tapado adop naingon opung lora dolion idia ma arganai dihuriaon tung masai arga jala diingot terusi nang penunga marujung halakna asabuto ni keluarga teh amang panjaitan dok sudi akapinopar nang paupuna supaya saudara-saudara Bapak Ibu tahu semua. Walaupun nanti ini sudah selesai di kampung balik ke Jakarta, HKBP Keramat Jati tidak akan pernah melupakan apa yang diperbuat oleh Opung Lora Doli ini. Karena apa? Karena berharga di HKBP Keramat Jati, berharga dengan saudara-saudara seiman, berharga dengan sekitar lingkungannya terlebih wek tadi ya sudedo maka tidak konak ini dang na dibaid-baid na dibereng do na diulawan amangot do mangurupi huriai ido ubah berani na sida manariasoni ala bagas joro on dang bui margabus ate amin dang bui ido argani ibana alai umarga do HP di bata lebih ternyata Tuhan menghargai orang tua ini padahal sudah tidak ada sudah mendahului kita semua dan HKBP Keramat Jati kami menyampaikan pendeta dan paradu dan semua segenap yang ada di HKBP Keramat Jati ini jemaatnya turut berduka cita kepada keluarga yang sedalam-dalamnya. Ini memberikan semangat sebenarnya karena ada nilai ala adong do arga nina tua-tuaon nong parjolo majolo itaon o namanginang asa botota membahen
mangaleho doon ima semangat naik baru sekaligus main mambolokon sude aka ilu muna idoto. Kita kan senang kalau sudah ternyata berharga Bapak ini. Untuk apa lagi nangis kan begitu. Alai arop tong rohanami batong ma dohot songoni mangihuk ma songona binain na tuon opung lora dolion tu amang boma panjaitan nate opung Jeremy Duli do sudema keluarga tarlungobi maison abang nami helana sida abang sudung si tumorang berperan ma hamuma manurus sono de asa tung masai arga nen molosoi terus kamu pe tetap do berharga hamu alai asa jala dumengkat dui terus kamu songona binain na tua tahun. Jadi dia memberikan semangat walaupun sudah tidak ada. Dan sekaligus menghilangkan kesedihan bagi kita yang ditinggalkan, yang merasakan, yang punya hati apa yang sudah dilakukan orang tua kita ini. Ada perbuatannya. Tentu kita pasti hilang itu rasa kesedihan kita. Justru kita akan senang. Oh, terima kasih, puji Tuhan. Pasti itu kita katakan. Khususnya keluarga yang terdekat. Dia muna manginang uriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus terumubi dia ke keluarga nanti ninggalkon asa halak namati di bagasan Tuhani dan marisuang. Kematian orang yang di dalam Tuhan tidak sia-sia. Karena apa? Ada jaminan yang pasti dan kekal selama-lamanya. Jadi artinya ning gohono ni trupukon bukuni parpesal menon dia kana porsia tarlungubi dia kana mapambahenan di huria nang diluatna nang disudi akka paradongan dangadong biar nai mate nang muding ibana dangadong biar nai ala dihapursiai do adong jaminan. Jadi biar kita tahu Bapak dan Ibu, kekayaan bukan jaminan ternyata. Kalau kita meresapi, menghayati nas ini, tidak. Itu akan tinggal. Tapi orang akan mengingat apa yang kita perbuat. Amin. Orang akan mengingat apa yang kita perbuat. Jangan kita yang mengatakan, tapi orang pasti akan mengingat dan mengatakan itu. Memang opung Laura duli obah torina dui nak pesong na biar madok tu keluarga alai di bagasan rohana napuna ate-ate yang merasakan, manusia yang merasakan buahnya donon na dui pasti ikon hati dakon na dui moloso di Pabuaka keluarga ope bapak kami sudah berbuat begini dak pula pewarna sidai botoni sudidai idona pasti ima alani adung jaminan na pasti dohot hanguluan saliling ni lelengnya. Maka itu Bapak dan Ibu saudara kami kasih dalam Yesus Kristus dihamu amanami nanami andorang so marujung nguluni jolma laho badapoto Tuhan pencipta panopado saluhutna. Mari kita pakai waktu kita dalam hidup kita ini yang Tuhan masih memberikan kesempatan bernapas hidup, kita pakai kesempatan ini untuk kita boleh
berbuat yang baik seperti yang telah dilakukan Opung Lora Doli ini Panjaitan. Dan itulah jalan kita. Kalau kita sudah berbuat, tentu di dalamnya karena kasih Allah. Karena Tuhan lebih dahulu tentunya mengasihi kita. Ala parjolo de bata maka holongi hita patut do tirota aha na binaini de bata nang pe so harubui baenota songona di bain Yesusi dinguluna laho paluahon hita sia sudi aka hahurangata aka dosa-dosata. Yesus memberikan kehidupannya, mati, menderita, sengsara di kayu salib, tapi dia rela berkorban untuk kita. Dia naik, memberikan tempat kehidupan yang selama-lamanya. Surgo hasonangani lautusido hita nang pedihuta isuatok kamu lautusido on na tua-tuon nang parjulu senitaon majulun hita mangaduk tu di bata lautusido on boima do honota anggo todinai ngasah di tanggal 22 ini ngasah todinai di bata ala iko patu potama ulaota para dartot tarubani ala Yesus sendiri pe heado gabe jolma jala maradat do Tuhani ido upahen di bahet jolma itong songon nata bahet waingon alai suku majo keluarga Opung Jeremy mau libulung teu namang manang sama tua saur matua mau libulung ima adat habatakon da adong bedi dijang ni mau libulung mangembas nama iban dangi ambal dihata canda-candata nasawui dura songono na toko gabi gajangan putih dangi idot tong sasitong aku mangembas ke songono alai ima kon arga do ibana hormat do ibana iko paturonon man tanganna songono kan dang dilipat betanganna mau libulung. Jadi bui do ita sasitongna mangidu tu Tuhan sahat tuna songono. Inilah contoh yang terbaik. Amin. Contoh yang terbaik. Hidup bahin bereng keluarga tegar-tegar don. Nangpe songona gajangon alai satu kinai pasayok mau asa tong istirahat sida teh. Balu jauh ngana sida. Asa mempersiapkan tenaga. Naik porha pasahat asa dingga sudi parelanan tiur-tiur di keluarga Opung Jeremy do sudiaka pino parmuna opungna do dison nyonya abang nami sudung orang do inang ate sehat-sehatlah dalam perjalanan Tuhan beserta menginang untuk memberangkatkan memberikan yang terbaik di Huta Sipahutar ima tangyang nami Sian Huriawan HKBP Keramat Jati. Sekali lagi kami pendeta Parlado dan seluruh segenap yang ada di jemaat ini HKBP Keramat Jati turut berduka cita dan sangat berterima kasih karena segala perbuatan yang baik yang patut dicontoh kami selalu mengingat. Amin. Martang yang Maha. Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Mulia tema Tuhan tok tong homangan ari na tiur ari na ringgan di saluhut na Tuhan. Tarmo bima diombason. Naing tutupon ni hami ma Tuhan. Tutupon ni huriam HKBP Keramat Jation marite Parladum na posum batang ima Opung Cancen Panjaitan Opung Lora Doli marsakap keluarga Mapuan Dubuna Posokit dohot saring-saring ima Nyonya Panjaitan
inang TM siman boru siman juntak opung lora boru rap buano nasida Tuhan turuta pos rohanami Tuhan pada waka abad-abad na manganggu pardalan nasida Oma Tuhan todimi madungan nasida dinalahu porhat tu hutai suak songoni lau paswaton di hutasi pautari Homa Tuhan patu pau salut dari Tuhan mari tena posom todimi madungani na posom di hutai Tuhan denggama Tuhan baenomu Tuhan sakap nasida jala pos rohanami Tuhan molo tungpe na piga-pigari musia nasida isi marsakap neng mulak musia tu hutan nasida on Jakarta pada foto sude huriam KBP Keramat Jation tok tong maho Tuhan mengurupi pardalan nasida pataru nasida saat di Jakarta ontong di bagasan ne pason dok sonang ni roha ale debata Tuhan nami di bagasan Yesus Kristus atong mau lihat dohono nami Tuhan sia nama buka caron satu jungna di bagasan pangarmutiomu dohot pasu-pasum las rohani keluarga Tuhan ala nunga di leko umur nagajang tarlungoi marhite para daton habatakon apalagi ima Tuhan na paling ujung ima warna sormatua mauli bulung ala ni Tuhan pasatami toktong keluarga para nasida opung Jeremy doli do buru do nang helana sida nang sudi kapino parna sida tahe Tuhan na sobui kuaro nami ganu marsa sala ala intorokna tong Tuhan homa mangaramu tina sida daging nang todi na sida toktong bainum di bagasan ai paso di bagasan hagugo na soke Tuhan tong Tuhan di bata Jehova di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami upasa taima ulau nami untuk Tuhan asima roham dihami Omatang yang nami, elek-elek nami, na husombo kami, marhite-hite guarenamu, Yesus Kristus Tuhan kami, martang yang kami Tuhan. Amin. Amang Inang diberi kesempatan untuk melayat yang terakhir. Amang Johnson Panjaitan, Opung Lora Doli, kita bernyanyi. Amanah di surga Tuhan Jehovah di bata Romahamu nanaing mamereng parkudi laki ni amangon opung lora dulion mangaliap mahamu Lama tuna suroi lama tuna di surgoi di jodoh
disurgoi. Lama Tuhan disurgoi. Dapotona tu surgoi. Ai hobe sonang maudisi. Pinasa mati kipar budi tu keluarga kapinoparna molo nungatung sidung sian kita naroon. Ayat sada musik adong doa mana disurgoi. Tuhan Jehovah di matatai di jodoh tua mana disurgoi. Lama tuna disurgoi. Lama tuna disurgoi. Di jodoh nelama tua mana disurgoi. Tes. Molo nunga baik kamu buah-buah dah papuas mah papuas arsak kok mak yuk Tes. Ayo udah tenang opungnya. Pature. Oke, buka kakinya. Udah. Angkat dong. Alay di dang ube, bari bawa dang ube. Ya. Sapi bae ini sapi. Lagi itu. Baru no. Tarik. Oh ke bawah. Ya. Oh ke bawah dong. Dong rapi. Lagi tarik. Tarik. Sotik naik. Ya, taruh aja di dalam.
Martangiang Mahita. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Lao luar dohot laho bongot. Olak nion rodi saleleng nililingna. Amin. Marende Mahita sian buku Indo nomor sada. Sonang digija di surga tutup saya sonang mahal oh do bagi nagoto itu surga malam saya dohoto saya itu surga malam. Arba foto harwap.
we kalisari nang amanginang ayo.
arbab satu sama meredek oh Jerusalem. Datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku, datanglah, bawa saya masuk sana. Musik.
hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Bawa saya masuk surga. Temponya slow aja. Tas. Dihamu akan itu Tuhan nami akadongan akap parhalado sok-songin aka dongan kur arbab ala adong mo dipaturai ditoru makan malam ala kadarna adong dipatu pahami sekedar makan malam tutoru mahitan non marsipangonon malam laos tiba situi mah tangyang marsipangonon Sairo Sairo Nang pero halisuksi lau makaro ponsoluki molo Tuhan mahatasat mandok hatadai kosal sasadoi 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 Dambe mabiarau di sini mangaluga soluki ai Tuhan tudoraki ai tunggodang pemusugi lau mangaro posoluki sai dau doi sai dau doi siala buki hatok marlo jondo soluku tulabuan nasional nasoadong beda potla susani tundos tu sidor pargala ngaki
suroi si patana lonong doa so haluga galumbangi tu dia porusaki ikon hudi yo toto Yesusi ditogu-togu tangaki di jalan nasai maudi diharuki lan hasusah tung Yesus porusaki nang di dalam laut surga mengiring Yesus di sini. Thank you, bro. Si patana atau saya